Дауд-пайхамар волчуьнга, Делера салам-маршалла хилла цунна, цхьа зуда еана хиллера, цо элира: «ХӀай Делан пайхамар, хьан Дела зулам деш ву я нийсо еш ву?» аьлла. Дауд-пайхамара элира, Делера салам-маршалла хилла цунна: «ХӀай зуда, варийлахь, ма алалахь иштта хӀума, АллахӀ Дела тӀех нийсо еш ву хьуна, цхьанний зулам деш вац хьуна АллахӀ Дела, хьайн дийцар дийцахь, хӀун хилла хьуна?» аьлла. Оцу зудчо элира: «ХӀай Делан пайхамар, йисина Ӏаш зуда ю ша. Бо бераш кхобуш Ӏаш ю ша. Шен куьйга тег йолуш йолчу хӀуманашца царна рицкъа а латтош, уьш базарахь йохка а юхкуш лелаш ю ша. Селхана, ша тег йолуш йолу хӀуманаш цӀен бехчалган юккъе хьарчийна уьш йохка йоьдуш, цхьа тамашийна олхазар деана, шен куьйгара яьккхина и бехчалг дӀаяьхьира цо, цу юккъехь ша тег хӀуманаш яра, берашна дан хӀума а доцуш йисина ша», аьлла. И бохуш дуьйцуш Ӏаш йолуш Дауд-пайхамаре неӀ туьйхира. Цо элира: «Мила ву, чу вола», аьлла. ТӀаьхье хьалхе 10 къонах чоьхьа велира, хӀоранна керахь цхьацца 100 динар а долуш. Цара элира: «ХӀай Дауд-пайхамар, догӀучарна дӀадекъахьа хӀара ахча», аьлла. Цецваьлла Дауд-пайхамара элира, Делера салам-маршалла хилла цунна: «Ма тамашийна болх бу-кх шу дахкар», аьлла. «Дийцийша шайн дийцар», аьлла. Цара элира: «ХӀай Дауд-пайхамар, хӀорда тӀехь дара шаьш, хӀурдкеман тӀехь дара шаьш. ХӀорд ловза а баьлла, и хӀурдкема кагделла, буха доьлхуш дара шаьш. Оцу хьолехь шаьш холчухӀиттина а долуш, цхьа тамашийна олхазар тӀехула долуш дара. Цо шен багара цӀен бехчалг кхоьссира шайн хӀурдкеман тӀе. И бехчалг хьаесча, цу юккъехь тӀаргӀах тег хӀуманаш яра. Шаьш оцу йоьхначу меттиге чу а теӀийна, и бехчалгаш бахьана долуш хьалхадевлира шаьш оцу балех, шаьш чӀагӀо йинера: „ХӀокху балех вай хьалхадовлахь, цхьацца 100 динар сагӀина доькъур ма ду вай“, аьлла. ХӀай Дауд-пайхамар, дӀадекъахьа хӀара ахча», аьлла. Дауд-пайхамара, Делера салам-маршалла хилла цунна, оцу зудчуьнга дӀа а хьаьжна элира: «ХӀай зуда, хьаэца хӀара 100 динар, хьайн доьзалшна хьовзаде ахь. Ахь тег йолуш йолу хӀуманаш АллахӀ Дела хӀурда тӀехь, латта тӀехь цаьрца йохк-эцар лелош ву хьуна», аьлла.